An et huet funktionéiert. Mir sinn online an haut spille mer Age of Empower 2 HD Edition. Eng Kéier mam Naruto Uzumaki an eng Kéier mam Toshiko an natierlech mat mär, mam ärem ganz léiwe Rabio. Salut, salut. Wéi der gesitt, hunn ech hei e bëssen ëmgebaut. Dat ass lo Zeen fir ze labern. Äh, dann hunn ech nach eng Pauszeen, déi gesitt der éischt, wa mer eng Paus maachen. Mir wäerten awer wahrscheinlech lo demnächst nach keng Paus maachen. A dono gi mer nach, switche mer natierlech och eriwwer an d'Spill. An dofir hunn ech och extra eng Zeen gebaut, oder déi der schonn kennt. Déi ass lo d'Spillzeen ginn. An ja, firwat ech dat alles ka maachen ass, ech hu mer den Steam Deck kaf vun äh, Elgato an dat Ding ass richteg cool. Ech feieren dat. A wéi der gesitt, hunn ech och bëssen um Design geschafft. Also wann et iech gefält, kënnt der gären soen, gefält mer, wann et iech net gefält, kënnt der gäre Verbesserungsvorschläg schreiwen. Ech si fir alles op. Dann géif ech soen, da gi mer an d'Spill eriwwer. Wat war dat lo? Do, Game. Genau, direkt gewiesselt. Da gi mer an d'Spill eriwwer. Oh, lo héieren ech mech selwer. Do, Game. Ups. So. Da hunn ech mech iwwer gemutet. Ja, okay. Vu mir aus bereit. Oh, vu mir och. Ja, nun hunn ech ganz vill geschwat. An lo ma mer déi aner fäerdeg. Also ëmmer äh, zwou Sekonnen warden, bis mer irgendetwas maachen, ne? Jo. Ping vun 1617. Bei mir ass et bei, grad bei 4000. Oh, 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, 7000, 8000! Oh, net over 9000, scheiße. Dran. Ja, okay, kann das lehnen. Oh, wat hunn ech eng scheiß Stell erwëscht. Oh mein Gott. Äh, du baust mal mal direkt dat doten. Hei hinner. Du gehst mal ein bisschen erkunden. Ja, besser mal do hinner. Ech muss Bësch fannen, soss gëtt dat awer relativ wéineg mam Holz, hein? Wéi gesäit et bei Iech aus? Mm, Jo, ech sinn net esou extra, muss ech zouginn. Ech hunn hei zwar esou e Strauch mat äh, fir Iessen oder esou, mee soss. Ja, mee dat ass och net extrem, gell? Ech baue, ech baue mer do léiwer Felder, Jo. wéi déi. So. Also Äh, go. Jongen, Ja. äh, guck mal är Ressourcen. What the fuck? Wat hues du gemaach? Wéi? Okay. Wat hues du gemaach? Ech hu guer näischt agestallt. Hä? Äh, soll man enke nei starten, well du ass bëssen domm. D'Fro ass, soss ginn déi lo vläicht vun enger Zäit fort? Hm, Ja, was du verbrauchs, gell? Mee äh, ech ginn déi awer net fort. Ja, okay, ma mer eben fir Stecker neu ginn bis hunn. Ja. Voilà, dat ass wann Dylan nicht etwas will machen. Also Naruto Uzumaki, wann den nicht etwas will machen. Äh, Spiel laufen, Spiel beenden. Ja, wird de Joel gewonnen. Ja. Okay, dann muss den Dylan neu drum anmelden. Pfeife, Mann. Alte Pixar. Also fir déi, déi nokucken, der kënnt gären an de Chat schreiwen. Ech beäntwere gären all Froen. Voilà. Ähm, ja, ech hunn ëmmer eng aner. Hu mer haut lo Franken, ne fannen déi cool. Has du déi schon? Ja, ech menge jo. Voilà, bis zum letzten Mann. Bevölkerung 500. Auf Leben und Tod. Da kannst du do net äh, Standard anmachen bei Spiel. Ech kucken direkt. Ne, wat bei Spiel Standard mécht, dann bist dann äh, dann ass dat äh, Nee, das ist jo Sieg. Bis Ah, zum okay. letzten Mann. Och, dann so weiter kannst du aber och ähm, zufällig loossen, oder net? Ja, genau. Größe riesig, sehr leicht, das ist okay. Weil nëmmen nach do beim Spiel gi wir vielleicht op Standard machen. Bei Spiel? Ja, dat zweet. Das ist Zufallskarte. Nee, bei mir steht do Datensatz, Grundspiel und dann Spiel auf Leben und Tod. Ech hunn hei Turbo-Zufallskarte, Königsbord, Auf Leben und Tod, Weltwunderverteidigung heiansdo. Okay, und dann probieren wir mal so. Da hoffen wir, dass mal lo alles gut ass. Äh, wou war dat mat Ressourcen da, wou s du dat has? Keng Ahnung. Ech mengen et war e Kartentyp oder sou. Nee, Kartentyp kann et net sinn, well dann. Ah, egal, komm, mir probieren mal lo und da gesinn wir dat jo Okay. direkt. So, Moment, ech meng, das ist Schwierigkeit. Mach dat mal op normal, op Standard. Okay. Äh, hues du net? Ah, do genau, Standard. Voilà. Ma Gesondheet an. Ah, lo geet dem, dem Dylan seng Ping ëmmer op. Voilà, der ist bei 200. Ah, oh, okay, ist schnell gestartet. Nee, die Ressourcen sind noch mega héich. Das ist nochmal mega héich. What the Ja. fuck? Wat ass dat? Ma da gehen wir mal raus, ha? Äh, hu mer gleich. Ich hoffe, jo. Oder soll ich mal eng Kéier schnell erstellen? Kannst du enker probéieren, dass irgend was selber Problem Äh, einladen. Do hu mer den Dylan an den Joël. So, Bevölkerungs äh, 500. Äh, Spiel Zufallskarte. Kartentyp Standard. Wo kann ich do auswählen? Ja. Tschüss, Ort. Zufallskarte. Was steht da? Öffnen. Ja. Ähm, riesig. Ah, Rohstoffe. Standard. Äh, Sieg bis zum letzten Mann. Oh, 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 oh. Aktiv Game Mode is following. Merci. Ähm, da stimmt, doch, ich muss rüber gucken, wieder zu gucken. Okay. Ähm, ja, merci, aber aktiv Game Mode. Schwierigkeit normal, ja. Da. Geschwindigkeit festlegen, alle Technologien aus und Team vereinen. Vereinen, das können wir dran, dran losen, oder? Ja, ich meine schon. Ma dann hoffen wir mal mol, dat mer ready sinn soweit. Huele mer eis Leit nach. Franken. Ready. Jo. Upsala, nee, stopp, stopp. 7 Minutten an nochmal keng Ronn Oh nee, ich Ja. hab Abbrüchen gedréckt, sorry. Ah, du bass raus. Ja. Moment, ech lueden dech eng Kéier an. Ech hat nämlech net äh, kein Lasch gewielt. Ah. Ja, ech muss sowieso réischt op Starten drécken, wa mer alleguer bereet sinn. Ah, okay. Aber. Mm, Hoffe mer, datt mol elo alles richteg leeft. so, mir muss gut sinn. Okay. Dylan, du feels nach? Sie haben ein Verbindungsproblem mit einem der Spieler. Warten Sie bitte eine Sekunde oder treten Sie dem Spiel erneut bei. Ja, ja, ja. Dat ass den Livestream, dat ass ëmmer sou einfach kein Dat ass Problem. ëmmer live, gell? Dat geet ëmmer alles schif. Houre Kack, du. Ja. So, dann nach eng Kéier. Am Problem mit einem Spieler, bla bla bla. Ne, sinn ech bereit. Am Merkel wollt awer net rout. Ah, Ass scheißegal, egal. was rout. Ah, lo sinn d'Ressourcen normal. Gutt. Okay. Dat war Rohstoffe. Bûcheron. Ja. Äh, up. Bastisseur. Äh, brauchst du mir noch kurz? Oder ich besser ist der dritte da. Da fehlt mir noch Holz. Da warte mir ich Holz auf. Machen schon in neue. Du gehst mal dohinner den Kunden. So, man muss mal ein bisschen schwätzen, naja. Dann ist ja. langweilig gëtt. Da schwätz. Ja, ich weiß auch, du musst auch mal mehr schwätzen. Wie, wie ist dann Air Map so ausgefallen? Gut, nicht so gut. Hm, keine Ahnung, ich mag nicht so extra. Gut. Mengen net so extra. So. Mach du mir e Feld von der Schlift und zwar do hin. Okay, dürfen hun ich Wasser, das ist auch schon mal gut. Ah, schon die ganzen Eck wahrscheinlich du Wasser. Gucken wir mal hier hin. So. Okay. Da brauche ich einen Bauer, der mir ein Haus baut. Ich komme nicht viel weiter. Äh, bauen wir den hier hin, wenn ich gut. Ja, da hin. Ich brauche noch Nahrung im Moment. Hallo Kevin! Hallo Kevin! Hallo! Wie gefällt dir dein T-Shirt? Ja, leck. Hast du, hast du so geschickt? Ich grad bei mir leck. Ja, ich auch. Ah, jetzt ah, geht, okay. Jetzt geht's wieder los. Weiter. So. Black. Ja. Wieder weiter. Black, wieder weiter. Was ist denn los? Ah ja. Was ist denn da los? Ist doch sonst nicht so. Ja. Äh, Haus gebaut. Gut, da baust du direkt ein Haus. Was schätzt man Deutsch? Wegen Kevin. Ach ja. Stimmt. Wegen Kevin reden wir Deutsch. So. Alter, das nervt aber schön. Mhm. Was ist das? Mhm. Ich weiß nicht. Ja, ja, das ist der Van Damme mein, weil mein, ja, weil ich wahrscheinlich noch niemand gegangen zu streamen sehen. Ich schlauen. Nee, geht aber gut. Nee, nee. Ich meine, der tut okay Wert. So musst du eng op. Ich meine, du hast die besten. Ich meine, du hast die besten. Ja. Na komm. Okay Wert. Ah. Ja, dat huet kee Wert, wéi ze spillen ne. Ech maachen op. Bist du lo op? Ech weess elo wéi et geet. Okay. Okay. So. Sehr gut, ich So. hab's gerade an. Cool. So, nach äh, ungefähr gefühlten 13 Minuten haben wir noch immer nichts zum Laufen gebracht. Gehen wir so lange in die Talkrunde. Genau, Talkrunde. So, so kann man talken. Ich hätte noch die Idee hier bei der Talkrunde im Hintergrund das Spiel laufen zu lassen. Platz äh, den Livestream. Dings da. Das wäre doch auch eine Idee. So, ich wähle mal wieder die äh, Franken aus. Und warte dann, bis das Spiel losgeht. Kevin, wie geht's dir denn? Ah, oh, salut Rakos. Sind den T-Shirt noch gut umkommen? Muss ich doch gut gefreut. So, hues du alles angestallt? Lol. So, ech si ready, ja. Ah, da können wir mal rüber switchen op Game. So, warten, warten. Okay, si ready? Lo sinn ech awer rout, okay. Ech och. Okay, da go. Bûcheron. Bûcheron. Bâtisseur. Ech sinn awer den nämlechten Eck ongeféier. Oh, do hunn. Oh, cool. Ah, das ist net so cool. Hm, naja, ich kann besser aufgeroden. Obwohl du hast cool Wasser, das ist okay. Ja, geht jo mol dohinner, dann hunn ech nach een Bauer méi. Ich kann dann ufänken Häuser ze bauen. Mir geht's gut, war heute mein letzter Tag Praktikum und morgen wieder Schule. Ja, Schule. Sei noch froh, solange du in der Schule bist. Ne, ne Joel? Äh, ech komm schon beklon. Ja, okay, du mit deinem Job, okay. Ich fand die Schule aber toll. Also ich bin hier noch ein, einmal in der im, einmal in der Woche in der Schule. Nee, es ist noch nicht umkommen. Hm, aber mir ist aber demnächst umkommen, ne? Schon so, so weit verschickt. Den, den Kevin huet seng T-Shirten schon kritt, den fette Petz um Netz huet sein T-Shirt och kritt, den Gerard Kraus vun der Luxcon huet sein och schon kritt. Hä? Leck? Oh, ja. Okay. Nein, Kéier? Ah, ech mengen dat do wëll haut net lafen. Am Moment geet et erëm. Ah ne. Ja, am Moment geet. Okay. Naja, komisch. Also. Ah, vielleicht, äh, wahrscheinlich muss Spiel recht warm gehen. Äh, mir geht's auch super. Ich bin zwar ein bisschen ausgelaugt wegen der Arbeit, weil wir gerade ein bisschen unter Stress stehen. Aber sonst geht's. Wir haben demnächst Inventur und das ist ja immer ein bisschen stressig. Also flüchtig kann man das auch nicht nennen, ne? PC ist zu schlecht, ja. Ob mein PC zu schlecht wäre dafür. Das ist auch guter Witz, Kevin. Ja, mit dem äh, Petz hues du jo heem bruet. Normal, dass hien net. Ja, mee äh, zum Beispiel dem Gerard oder dem Kevin, de Kevin wunnt an Däitschland, den huet do awer och krut. Also den hunn ech et net, äh, den hunn ech et geschéckt, gell. Ech, ech reese net extra fir an Däitschland fir en T-Shirt ofzeginn. Och wéi gären ech de Kevin hunn, mee das ist awer dach e bëssen ze vill der Freundlechkeet, oder? Äh, schon Lack. Ja, et leeft net grad schön. Kann sinn, dat un der riesiger Map hei läit. Nee, du warst nicht, weil ich mir gestorben eng große Map gespielt, war gar nicht. Okay. Aus irgendengem sein Internet. Ja, aber Äh, boah, hallo, bei mir kann es sinn, ne? Ja, Moment passt beim Udo, stimmt. So. Ja, wéi gesot, de, de fetten Petz vum Netz wunnt och 10 Minutte vu mär ewech, gell. An déi kann ech him dat och bréngen. Dofir kann ech, wéi gesot, äh, ech mengen hie wunnt eng Strooss weider wéi ech. Nee, wat, wann s de esou eng Strooss. Kënnt eng Géigestrooss. Ja, okay, zwou Stroossen, deet mer leed. Äh, der zwee äh, geht Holz sammeln, wann es schläft. Müssen wir nein, nein. Nein, Dingens? Firwat streamst du eigentlech hei op Youtube amplaz op äh, ech streamen op den zwou Plattformen. Äh, streamen och op Twitch gläichzäiteg. Ech giff nëmmen Twitch, Twitch benotzen. Äh, ech benutzen YouTube an Twitch, weil ech op YouTube halt die meisten Leit hunn. Äh, ich Ja, da weiß gebe noch ich, gar äh, nicht, wie ja. ich dich gefunden habe. Weißt du das noch? War das nicht bei GTA, Kevin? Dass du mich da gefunden hast. Ich glaube, es war bei GTA. Nicht gegen Holz. Wie viel Holz brauche ich dafür? 100. Eieiei. So, die geben gleich ab. Genau, noch einer abgeben. Du kannst mir mal Nahrung bauen. Ach, das kostet auch. Ach, ups. Du kannst mir den hier bauen, bitte. Und zwar genau da. Äh, du gehst mir auch Holz suchen. Du gehst dahin. Äh, allgemein will ich euch immer hier haben. So. Nicht genügend Nahrung, ja. Ja, Nahrung also nach weh. Ich meine, und das okay Waffe oder wie? Ah, Da Waffe. ist schon ein bisschen high. Aber wirklich auch nicht viel. So, du baust mal dann Handschrift high. Den Doten. Na was, ich brauche noch viel. Bau, ah. Ich brauche noch Nahrung. Oh. So, aber. Ich wollte kann noch als nichts machen. So, so, was möchtest du denn drauf? Wie gesagt, ich glaube, wir haben uns bei GTA kennengelernt. Wenn ich mich nicht mehr, wenn ich mich nicht mehr irre. Na, du fängt darum, willst du nur mit laggen, mir das geht aber. Das, das ist akzeptabel. Äh. So. Maro? Äh, okay. So fehlt der Toten. Okay, da muss man du kannst ja machen. So. Ah, Junge, wie gesagt, bei Jazz. Nee, bei Geht, Zelda. Abends hat keiner mehr Zelda geschrieben. Dann habe ich nach einer Zeit Zelda versucht. Und, äh, oder das, ja. Zelda habe ich auch eine Zeit lang gestreamt. Ja, das kann auch gut gewesen sein. Das kann auch. Stimmt! Gut, wohl kein Benachrichtigung hier auf Twitch. Ja, geseist du. Aber mal ja, so, ich gebe nur auf YouTube streamen, gell? Schlimm. Was ist so? Ich muss Leute halt direkt beleidigen. Ja, wie gesagt, es kann auch Zelda gewesen sein. Da habe ich auch mal so bis 1, 2 Uhr, äh, also ich glaube 1 Uhr morgens gestreamt. Von daher kann das ganz gut gewesen sein. Hm, So. ja, glaub ich, ja. So. Routine. Bringt der er Truthema immer um? Mm, Äh, Notfall. So. Mee bei mir ass de Problem, dass nëmmen deng Stream bei mir Twitch laggen. Also anerer lafen flësseg. Dat ass komisch. Mee op Youtube ass et awer flësseg. Äh, sagt mir mal. Hängt bei dir oder bei mir? Nee, das ist im Spiel, wo es hängt. Wenn ihr das meint. Oder es könnte. Könnte es bei mir liegen? Okay. Wen huet dohinner gepokt? Greifst du schon schon un, ja? Nee, das van die pokt op Quad äh, markéiert. Ich weiß nicht wie dat geht, mee. Okay. Dylan, was fertig? Oh ja, ich gucke gerade immer so weiter rüber, aber so. Und auch den Facecam kriegt öfters mit. Nee, worunter kann das leiden? Ich kann überfrot. Okay. Äh, äh, gute Frage. Bin jetzt überfragt. Bin überfragt, wann das, ähm, was das liegen könnte, weil ich bin an sich stabil. Auf Twitch hier die Anzeige. Moment. Auf Twitch sollte ich an sich auch stabil sein. Äh, auf äh, Einstellungen. Ich gehe mal neu starten. Ja, ich probiere hier noch Streaming, Ausgabe. Ich gehe mal kurz 20.000 raus. Ja, finde ich gut. Übernehmen. Okay. Also ich habe dem Stream mal ein bisschen mehr zugewiesen. Hoffe, dass dann das besser läuft. Okay. Bonjour. Okay. Also dass das Spiel lag, das habe hab, hab ich schon gemerkt, aber das. Also da kommt es richtig raus. Ja, wir haben wir haben auch noch äh, vorgestern oder vor also, ja vorgestern einen neuen Router bekommen. Fir gëschter hu mer neie Router kritt, dann kann och dorunner leien, gell, dat deen dat Streamen iergendwéi net an ze gären huet. Dat ass komesch, well jo, wéi gesot, et leeft awer alles flësseg souwäit. D'Internetverbindung ass okay. Jo, op Youtube leeft gutt. Mä ja, Kevin huet grad gesot, do géif et och net sou gutt lafen. Vläit hänkt dat grad och un äh, Restream. Dass et dorunner läit, dat net gutt funktionéiert. Den Pando spillt Counter-Strike. An ich guck mal mal net, mal net no, gell? Dat ass, dat ass, dat ass schlëmm. Der Tonspur. Der Turnspur, aber der Stream, oh. naja, okay. Das ass zwar schlëmm, dat do. Ja, so nee. grad schlëmm. Ich weess net, beim Kieksi geet et awer. Hm, keine Ahnung. Muss man enker 2 géint 2 maachen oder sou. Na, Chillen géint Chillen ass och vill méi gäil. Oh, Joël. Wat? Dat ass vill méi gäil. Ja, ech kuck mir das Video direkt an, Kevin. Assault. So. Guck mal auf Facebook. Ja, ich hab's gerade gesehen, dass du mir was geschenkt hast. Ah, Kevin, ja. Oh, that face, geil. Okay, komisch. Oh. Okay. Da. Das ist wirklich komisch, ne? habe ich doch keine so Probleme. Und nach meiner Meinung liegt es gerade an Restream, dass die vielleicht ein bisschen zu viel Streams haben, weil Freitag halt, ne? Aber sonst hatte ich auch noch nie ein Problem damit. Ich gucke nebenbei mal kurz auf Restream. So, ups. Wann kann das laufen hier? Äh. Ah, da Speedtest. Was sagen die denn? Ja. London. Okay, Frankfurt ist okay. Ja, danach geht's hoch, ja. Ich gucke, dass ich hier einfach mal einen anderen Server auswählen kann. Weil an sich ist der Amsterdamer am besten für mich. Und der Großbritannien London kann ich auch noch nehmen. Ich gucke mal. Dashboard. Da nehmen wir den Großbritannien mal. So. Ich habe jetzt umgestellt auf Großbritannien den Server. Hoffe ich mal, dass es dann besser läuft. An Junge, wie gesäit aus? Wéi wäit sidd der? Wat maacht der? Ech sinn elo an der zweeter Epoche, also. Ech och. Ja, ech och gläich. Mä ech sinn domadder jo mega hannendrun. À la bataille. So. Das ist aber nur manchmal. Manchmal geht's. Okay. Ja, wie gesagt, ich finde das auch gerade ein bisschen komisch. Äh. So, du machst das. Ich hab was. Ah, nicht genug. Doch. So. So. Gib mal mein aus dem Stream hunn Werbung dofir am Discord gemaach. Hoffen, datt e puer Leit eriwwer kommen. Vläicht bis du erëm. Ja, merci! Villmools merci! So. So. Steinbruch. Du baust mehr Holz. Und Schmiede, genau. Und ich baue mal do hin. Und ich in den nicht möchten. So, du baust mehr Toten hin. Ne? So. Warte, geht, geht. Okay. Marilan könnte die Bauern auch nackt rumlaufen. Äh, wahrscheinlich mit engem Mod, Udo. Nee, so laufen die nackt, net nackt durch Gegend. Den Udo huet pervers Gedanken, gell? Tja. Ganz base, Udo. Ich weiß ganz base. Aber könnten. Ja, ich gucke, dass ich demnächst mal einen Mod installiere und dann den Stream ab 18 mache. Dann laufen die wahrscheinlich auch nackt durch die Gegend. okay, das ist cool. Wat? Ja, gesäis mol was was fir Pop hues. Stéif Pop nee Pop Pop. Bin mer grad net sécher. Der zwee geet dann do ënnen hin hëllefen. Leck! Okay, geet erëm. Ech am Arsch. Ja, ich brauche auch gleich. Nee, du hilfst mal. Du musst nicht, du musst halt Häuser. Oh, Peter. Ja, das kann ich nicht. Nee, nee. Wo baust du gerade? Auf der Karte. Äh, das sage ich doch nicht. Ah, Udo. Jetzt ehrlich. Den Udo will mich ja auch äh, bloßstellen, ha? Wéi dann? Ja, hien huet mer grad geschriwwen. Ja, wou, wou bass du grad op der Quad? Ah, Wien ass scho méi blo? Ech net. Ech. Ah, okay, dann weess, da weess ech wou den Dan ass. Wou bass du dann? Tjo. Ech war schon nach e Virdeel. Ech war Wéi dann? Dan läit do. Nee. Nee, Ich- net grad. Iergendwou do läis du. Nee, nee, en ass, en ass e bësse méi wäit eriwwer. Ech hunn halt genau. Äh, wann ech en Drecksäffe géif ech jo sou wou, mee dat maache mer elo léiwer net. Okay, du weess awer scho wou ech leien, okay, dann. Äh... Ech weess wou s du bass, jo. Ja, well kuck de Stream. Nee, brauch ech net. Ech war, ech hat schon de Men mäi Männche gouf scho vun him ugegraff, wou ech bei him war. Ach so? Krut ech mol guer net mat. Tja. Ja, krut ech jo guer net mat, dass ech, äh, dat een vun mär dech ugegraff huet. Oui. Bastissor. Mee ech hunn nach kee vun Äerch fonnt, gell? Hm. Mee ech hunn schon eng Gebai iwwer déi ganz Map gelaf. En Z wie Zorro. Da wieder läuft ein Schwein herum. Ja, mee wann der schon wësst wou ech sinn, dann muss ich mer mëttlerweil eng kleng Arméi zesummenbauen hei. Dass ich net grad Oh, ech überrannt gräifen ginn. net direkt un, ech heeschen Keine net Keksi. So. Bastissor. Ech werfe mol jiddereen den Rocket League spille geet. Ech sinn net wéi Keksi. Ech hu gesot, ech sinn, ech sinn net wéi Keksi. Kennst du ein gutes Aufnahmeprogramm? Äh, ja, OBS. Open Broadcaster. Ist gratis und ich, ich streame damit und ich nehme auf damit. Wie gesagt, das ist richtig geil. Wenn du mal Hilfe brauchst bei den Einstellungen, kann ich dir gerne helfen. Was vielleicht ein bisschen schwieriger einzustellen, aber es ist saugut. Holz. Pastissor. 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 Okay. Holz sammeln. Schon wieder Gewitter. Ja, bei, bei uns war es schon auch heute Morgen Gewitter. Oh, große Lecker. Mhm. Ah! Match. Ah, es liegt an Dylan. Ja, die hat eine Pink. Wat? Mm, Am Internet. Oh, der da wor ee Ping vun 18.000 ha. 23.000, 28.000. Spiel fort, äh, dréck op Spiel fortsetzen, Dylan. Okay. Wat? Äh, Die Verbindung mit Nosome besteht nicht mehr. Okay. mir geht's wieder. Also, Ja, ja, bei mir auch. Ich bin halt ohne den Dylan weiter. Dylan ass doch da, ne? Bûcheron. Dylan? Ja, ja. Bass nach dran, ja. Er ass nach dran, mee iergendwéi hänkt et bei mir. Bei mir geet weider Ja, grad. bei mir auch. À la bataille. Kay. Ja, bei mir hänkt et. Bûcheron. Ja, ich meine, du warst rausgeflogen. Ah jo, Och elo blöd. Haaptsaach. Du hast schon 8 Häuser da, da stehen. Ja, hunn ech schon. Oh, du si stolz op dech, du kannst zielen. Ja, bei mir ass fäerdeg. Okay. Wéi blöd, éierlech. Da fannen ech Iwwerhaupt. Da fannen ech awer och lo domm. Mee lo si mer schon eng hallef Stonn am Gaangen. Ech géif lo net nach eng Kéier gären ofbriechen. Oder wat sees du so, Joël? Ech hunn grad erëm, wann ech da lo ophalen, dann halen ech ganz op. Ja, dat ass dat, wat ech mir och grad denken. Na komm, mir spillen wéinstens fäerdeg, dat d'Leit awer fäerdeg kucken kënnen. Immer wenn es donnert, denke ich ans Klopfen jemand. Ach. Wann ech lo rausginn, dann ass et laufendes Spiel beenden. Ass dat bei iech och fäerdeg? Ne, bei mir geet nach alles. A wann s de dann drécks, weess ech net, well s du den Host bass. Geet nach ëmmer? Ja. Ja, ja. Genau. Bûcheron. Bûcheron. Prêt. Bûcheron. Ohé. Bûcheron. Féfé. Pastissor. So. Pastissor. Aha. Ween ass Move? Dat war den Dylan, mee deen ass jo elo net méi dran. Okay, den Dylan hunn ech dann schon mol fonnt. Schued. Da misst de Joël dann do leien. Ah jo. Gutt, dass ech net gesot hu wou de Roy läit. Ja, ech, ech, mir misst awer elo rausfonnt hu wou e läit. Cueillère. Pastissor. Prêt. Pastissor. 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 Kannst du dann no kucken, Dylan, oder geht dat nach? Oder? Nee, et hänkt alles. Okay, komisch. Hoffentlich legt kein Blitz wieder ein. Dann fährt er schon wieder weg. Ja, das hoffe ich natürlich auch. Das kannst du mir wunderbaren Livestream nicht mehr gucken. Ach, Einbildung ist auch eine Bildung. Äh, du kannst auch zum Zeug. Okay, wat brauch ech do? Okay. What? Evil Sadness is following. Merci Dylan. Also, du Okay. muss Feld do, Pastisor. du muss. Kann ich euch spenden? Ja, Pastisor. wobei awer lo net, gell? Schornstein. Äh, Oh yeah. Bin kurz weg. Ja, Kevin, mach du's. Da, da. Bonjour. Da. So. Hey. Du musst mal auf. Ups. Quem é? Pastisor. Quem é? Pastisor. Kay. Bûcheron. Kay. Minéor. Minéor. Hey. Pastisor. Kay. Bûcheron. Okay. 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 Schon, schon gespannt, Joel. Oh yeah. Ja, Mhm. Liebe. sécher. Liebe. Aber schon mal ein paar Boote von der Front. Natürlich, du kannst. Ja, schon nicht Front. Ah, huet eng Mauer gebaut, da gëtt et jo net. Certo. Certo. Mee keng extrem gutt Mauer, muss ech grad zouginn. Ech sinn net fäerdeg. Assault. Assault. Quem é? Wollt mal mol. Qual Nee, é? nee, nee, nee. Ah. Pastisor. Certo. Oh, Joël. Pastisor. Mineo. Do lieft nach mal ee vum Meer. Okay. Ja? Ja. Ich hat och schon gedacht, Oder- dass das. Wofür für Followers du los? Äh, ich gesinn der grad net. Stéck normalerweis. Cool, nice. Ah, okay, do ass de nächsten. Oh yeah. So. So. Da fehlt ja jede Nacht Gewitter. Ja. Hey. Marc. Salut, lang net méi gesinn. Wéi geet es dir? Ja, mir geet mega gutt. Ech kann livestreamen, wéi ech wëll. Ech kann. Ja, mir geet mega gutt. An dir? Ja, Gewitter sind halt. Also ich mag Gewitter, ich finde das schön. Ich glaube, die Diskussion hatten wir schon mal. Äh, Holz geht so weit. Gold kann man immer brauchen. So. Äh, brauchen ein paar von denen. Gold, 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 Gold. Naja. An so, wie gesagt bei dir aus? Hm? Wie gesagt bei dir aus? Oh, alles gut. Alles gut? Jo. Du hast mich da so hinterhältig ugegraff. Äh, das ist die echt, ja, die letzte, ja, gell? Gewitter sind faszinierend, ja. Da hast du recht. Ich mag auch Gewitter. Außer wenn ich draußen gerade selbst bin, dann mag ich sie nicht ungefähr. Aber so wenn ich da äh, drinnen sitze und sie von drinnen zuschaue, äh, bestaunen kann, dann machen wir so viel, weil ich brauche das Gold. Dann machen wir noch ein paar von denen, die brauchen nämlich kein Gold, die brauchen nur Nahrung. Aber von Nahrung brauche ich auch was. Oh mein Gott. So. Aha. Guck mal, weg da, guck mal, weg da. Nicht schlecht so, nicht schlecht. Oh, du hast ja einen kleinen, kleinen Grupp da, hm? So. So, so, müsste ich da tot machen können. Ja, genau. Umstand? Nee, okay. Das ist alles okay. Machen wir den noch. Ja, hues schon all gut äh, erofgenetzelt. Jupp. Schued. So. Okay, okay. Machen wir noch. Wir kaufen Schmochen Ich brauche noch e Bauer. An das hör mech awer do of. Äh. So. Können wir noch hier herstellen? Nicht genügend nach. Okay. So. À la bataille. Oh yeah. Certes. So. La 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 la. Okay. Ja, du sees eppes. Dann net eng wëlles se ons is net. Nee, dat sowieso, ja. Wär och domm, wann ech da alles géif zielen, wat ech wëlles hunn, oder? Schon. Oh yeah. So. So, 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 so. Bauen wir das doten. Können wir das mir hier bauen? So, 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 so. Déi doten. Dohinner en Stift. So. Nee, dat wëll ech net. Ech wëll... So, därf ech net spaassen, dofir man ech mir elo dat heiten hier hin. Was ass dat doten dann? Oh, hues du schon... Warst du schon an der Imperialzeit? Jo. What? Oh, fuck, ich muss jo decke Gas ginn hei. Oh Gott. Ech hun eigentlich so Chili-Milli gemacht. An den Idiot ist schon an der Imperialzeit. Mein Gottness. Okay, komm, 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 do. Äh, do, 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 do. Nicht genügend Nahrung, dann macht halt ein bisschen mehr Nahrung, wenn es stirbt. Du, dohinner. Ah, ne. Du müssen wir dat doten. Dohinner. Äh, du müssen wir da auch e puer dohinner. Weess de erëm? Du gees direkt do nach fëschen. Gutt, da brauchst du mir nach. So. Nicht genügend. Äh. Äh, show. Du kannst. Kate, Bastissor, Ferax, Vilain. Ech muss jo mega Gas ginn hei. Wann de Joer schon so weit ass. Da brauche ich dofir. Okay. De Joer mech op eemol. Oh, fuck, man. Dat gefällt mir grad guer net, gell? Was? Dass du schon méi wäit bass wéi ech. Fefe. Äh. Mineo. Prêt. Pasti Pastisor. Mineo. Fefe. Pastisor. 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 Fefe. Pastisor. Mann, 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 Joel. Was ass? Ich kann aber dazu am besten einpennen. Ja, also Gedonner und so weiter beim, Einsch beim Einschlafen ist schon ein bisschen nervig, aber das äh, Regen ist schon geil. Ist schon geil. Äh, wenn ich ein bisschen wenig rede, es tut mir leid, ich bin voll konzentriert, weil der Joel mir ein bisschen voraus ist. Ein bisschen sehr viel nach meinem Geschmack. Deswegen bin ich gerade ein bisschen angespannt. Deswegen bin ich gerade ein bisschen angespannt. Aber ich probiere das so zu handeln. Äh, du baust mir sowas hier hin. Äh, da. Da. Du, oh Mensch. Das hier. Das hier. Weiter hier hin. Dass ich immer schön informiert werde, wenn Joel kommt. Nicht genügend Steine. Du kannst an der Steine. Du kannst Heiner holen. Joel? Ja? Wat ass? Näischt, ass okay. Das ass an der Rei, das ass an der Rei. Hast du Schnaps gëtt, ech gäb's maachen? Nee, das okay, das okay. Wie mein Turm dech einfach net trëfft, gell? GG Turm, si stolz op dech. Ähm, ja, do war wohl noch. Dack, dack. Café. Café. Oé. Mineo. Café. Mineo. Café. An Joa, wéi gesäit aus? Am Moment gutt. Okay. Wéi gesäit bei dir aus? Äh, ech komme mol sou wäit han hannendrun, gell, dass dass dat das schon das schon an der Rei. Äh, warum bin ich auf YouTube offen? Okay. Ich hab YouTube offline, mee ech livestreamen nach. Äh, okay, ich bin mir gar nicht sicher. Okay. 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 An Joa, wéi gesäit aus? Ech muss e bësse schwätzen. Ja, du muss schwätzen. Äh, Internet wéi du, das- abgekackt. Okay. Du muss Froe gestallt kréien. Ja, gell. Ah, Mann. Ja, alles gutt am Moment. Ech weess, wat ech virhunn. Ech hoffen, dat klappt och sou, wéi ech et wëll. Okay. Ah, bei mir hängt et da grad un alles, gell? Ausser un Holz. Holz hunn ech méi als genuch. Ech hunn grad am Hol Holz am mannsten, vun den hunn ech als genuch. So. Äh, Weltwunder los mal raus, gell? Ja, am Okay. beschte, well du ass schnell fäerdeg. Ja, okay. Also du ass direkt fäerdeg, well ech hätt lo scho laang kënne bauen. Ah, du bist du mir ein Idiot. Ich bin nur der Bot opgepasst. Äh. Prêt. Prêt. Cueilleur. Cueilleur. Oe. Okay. Oh yeah. L'hiver. Dat huet net sou wéi gedoen, oder? Eigentlech net, ne. Okay. Oh, Joel, willst du mich gerade verarschen oder was? Den scheiß Boot da do. Könntest du auch mal Boot da gesetzt? Bâtisseur. Fängt schon meng, meng, meng Taktik ne? Ah, ja, ey. Wann du die kannst, du kann ich die schon lange. Also, wer noch auf YouTube ist, ich weiß nicht, ob da so YouTube noch geht, so. Aber auf Twitch läuft es noch immer. Oh yeah. Bûcheron. Äh, so. Da. Bastisseur. Oyel. Serpe. Bastisseur. Prêt. So. Bastisseur. Zu léif vläicht méi vläicht. Mhm. Prêt. Oh, da könntest du mit enger schöne Streitmacht da. Das ist nach kleng. Die ist nach kleng. Äh, Siehst du, hues nach méi? ja, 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 ja. Ech stecken da jo net alles dohinner, gell? Äh, ist jo net ganz domm. Mineo. Äh, du bass mal do. Ich muss mal do oppassen kommen, dass de. Mauern do ofgeschlacht ze ginn, huet dat kee Wäert. Okay. Op Twitch leeft awer zum Glück alles. Ja. Oh fuck it. Ech muss awer lo grad e puer Leit lass ginn, gell? Wéi dann? Keng Plaz méi? Dach, ech kéint nach Haiser bauen, mee äh, dofir ass mer d'Holz grad bëssen ze wertvoll. Ah, okay. Mee nun jee. Do kommen schon die nächsten Leute un. Okay, sinn ech gespannt, wéi dat lo ausgeet, gell? So ruhig, ja, es tut mir leid, Gavin. Es tut mir leid. Bin mega konzentriert. Ich will nicht gegen Joel verlieren. Oh, da iwwer so Tierm, gell, das ist dick nervig. Hallo? Hallo, ja? Hier ist der große Krieg angesagt. Ja. Alles wird kaputt gemacht. Alle Türme. Ach, die Schweine sind ja immer noch nicht nackt. Also, okay, so geht es. So, packen wir mal an. Ach Mann, da liegt ja eine Menge, Menge Asche. Da liegt ja eine Menge Asche. Alles voll Asche. Hey. Ah, der könnte das. Du kannst als nächstes Mal den Tote Fuß machen. Nach puer Booter ënnerwee normalerweis. Jo, do ass nach eent. Da kannst du do goen. Ech Gléck, dass ech keng Saachen hu fir eng Arméi ze bauen. Ech hu 4000 eppes Gold, mee awer dat ass och alles. Okay. Och der Joël ist reich, er hat 4000 Gold. Mann, oh Mann. Ja, ist Udo dabei, jetzt ist es nicht mehr so ruhig. Äh, Kevin, geht's du auf, auf YouTube? Weil bei mir wird da ein Fehler aufgetreten angezeigt. Ich kann es jetzt nicht besagen, also nicht sagen. Wie auf YouTube? Äh, dieser YouTube Gaming. YouTube Gaming. YouTube Gaming. Nee, op YouTube normal. Wollt nëmme kucken, ob se do funktionéiert. Oh, guck mal, da sind Fische im Wasser. ja. Die springen, die Fische sind glücklich. Der Priester hat mich gerade fertig gemacht, gell? Der Priester? ja, der Priester. Okay. Äh. Ach, guck mal, auf YouTube läuft das flüssiger. Echt? Ja, Jo. geht, okay. Ja, bei mir ist da, ist da ein Fehler aufgetreten. Aber Ravi, du siehst aus, als hättest du Drogen genommen. Ja, ich habe ganzen, ich hab, ich hab gestern Abend nicht viel geschlafen und. Ah, ja, ekelhaft. Aber mein gesagt, für mich besser aus, so kann das sinn? Jo. Ja. Ja, YouTube ass méi propper. Ey, da stehen so kleine Schirme, die sehen aus wie Pilze. Jo. Ähm. Ich will da halt nicht alle Schlangen stecken, weil ich ehrlich mir nicht vertrauen, dass du wirklich kein Leid mehr hast. Schon näischt méi. Do kanns du. Ech hat gëschter schon net vill. Okay. Ech weess net, ech hunn ëmmer ech hu Problemer mat dem mat mengem Dénger, wéi heeschen se? Opbauen an alles geet bei mir zimmlech séier, mä mat menger Streitkräft, also do hunn ech ëmmer Problemer. Dat ass eppes vun den éischte wou ech baue gell, dat ass dat schlëmmst dorunner. Dat ass vun den éischte wat ech bauen. Mir Katapult ënnerwee. Alles futti! Alles verreckt! Mach alles kaputt! Klau säi Gold, hien huet souvill Gold. Hien huet räich a Gold, hien hat souvill Gold, weess net wat en ufänke soll. Ja, kann ich, kann ich mir gut virstellen. Ja, mee du kannst jo däi Gold verkafen géint aner Saachen, fir aner Saachen. Weess, hunn dat jo lo grad gemaach. Okay. Äh, der sollt am besten den do angreifen. Oh, oh, was kommt dann do? Hm. Komm, der gibt aber den Loten Philipp stirbt. Komm, der geht lo all gut hin. Nicht, dass die futti gehen. So. Äh. Oh. Nee, do kann, do kann ech näischt méi maachen. Ja, schon nach méi do im Stur, gell? Also vun do hier. Schéck alles dohinner. Äh, Do so fleckeg aus, da gehst du nach gewannen. Ganz komisch Tier, was du gebaut hast. Eng Mauer, da du näischt ronderëm. Was ass dat? Nee, ech hun Do dat schon. waren, do huet er futti gemaach. Do waren. Ah, okay. Gut geduet. Ech gebraucht. Wéi gesot, ech hunn näischt ze verteidegen. Okay, ech hun mal geduet, du wärst so iergendwéi. Äh, kannst du mir mal später einen Link zum Runterladen von OBS schicken? Meistens nach ich immer voll. Ja, mach ich. Mach ich dir. Gerne. Nee, äh, abbrechen, abbrechen, abbrechen. Okay. So, do kommen nach Sachen raus. Do bloß nachgreifen. Sind die anderen Boote noch? Ah, ich wollte schon sehr. Ech hätt zwar geduecht, ech giff, ech bréicht méi fir dech fäerdeg ze maachen, ganz éierlech. Hey, 20 Schritt hätt ech gebaut. Du hues du hues markant ausgesi vu baussen. Übung, Übung, Übung braucht der Meister. Das ist gut, fir ofzeschrecken, weess de. A wéi, ech hunn nach eng hallef Arméi do doheem stoe, gell? Okay. Kanns du jo duerno kucken, wat ech nach do stoen hunn. Ech gleewen der et. Ech man e Screenshot, ech schécken der et. Äh, kannst du mal den doten ofschéissen, wann steet? Wo ass nach e Priester vu mir? Lieft nach e Priester vu mir iwwerhaapt? Gouf ech net Priester iwwerhaapt? Gouf ech net déi Doudeg un ewech? Nee, äh. Eigentlech net. Oder Nee. selbst. Ja. Boah, ech weess och guer net, wat dat alles ass, ne, well ech schon wéi laang ass hier, dass ech dat do gespillt hunn. Ja, Kekse huet mir dat gewisen. Ech hunn deemools mam Stefan gespillt, dat war. Keng Ahnung, wou d'Spill rauskomm war. Scho laang hier. Ech hat nach net HD Edition gespillt, ech hat déi nach souguer virdru gespillt. Mee mä ech hu kee Gold méi, gell? Ech hu ech hu nach Gold, mee äh. Ja, da kann ech näischt mat nëmmen Holz bauen, well soss äh, ja, ech hunn 3000 eppes Holz. Ass jo gleich gewonnen. Ja. Wéi oder net. Ja. Okay. Bon. Ciao, Udo. Ba, ba, ciao, ciao, Udo. Ciao, ciao. Kevin, ich gebe dir dann noch äh, den Discord-Link. Und dann äh, können wir ein bisschen miteinander reden. Dann kann ich dir das äh, Einstellungsdings da zeigen. Äh, das ist kaputt. Nee, ech hat gemengt du häss scho vill méi. Ech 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 hu mer geduet so fuck hien ass schon an der an der Imperialzäit mat sau Mulch schon do. Ja mee nee dofir hunn ech keng Arméi gebaut. Ech muss schnell mat den Saachen eropkommen. Ech hu keng Arméi gebaut. Ah nee ech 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 hunn sou hin an hier meng meng Arméi opgebaut, meng Arméi verbessert an dann gewaart fir eropzekommen. Ja. Well wéi gesot ech hunn eng Kéier wat s de hei gesäis nach eng Kéier hanne stoen. Freck. Fir dass de mech wann s de mech ungräifs. An ech hu mer nach en zweet Lager gebaut. Wat an sech en Militärbasis ass, wou ech eng Kéier kéint alles eng Kéier äh, wou ech all äh, wou ech nach puer Aarbechter hunn, puer Baueren hunn, a wou ech nach eng Kéier Militärstatioune gebaut hunn. Okay. Déi äh, wann du mech äh, wann du duerfe giff alles futti kréien, dass ech mech awer eng Kéier vun hei ënnen kéint zeréckmellen. Also bis de leschte Menschen dout ass oder was? Ja, ich muss äh, ich warte mal hei lo all deng äh, den Tierm do op, die mich umgreifen können. Ich noch Moment 125 Leit, gell? Okay. Also dann nach an der Produktion. Mee ich hun am Moment, wéi gesot, am Moment ass d'Holz rem okay, gell? Gold ass e bësse mager, Nahrung ass och okay. Steng ass och e bësse mager. Nee, wou s du mat der Stoffer komm bass, hunn ech gemengt, oh merde, ech hu meng Stoffer déck vergiess. An ech déi mol voll opgepu voll opgepumpt. Ah, Sex grad all deng Leit bei mech. Jo. Mee seit den Dillem raus ass, hu mer hat mer keng Lecks méi, ha? Ne, war wéinst him. Well ech säin Ping ass dem Stéck schnell eropgaangen duerch déi ganzen Zäit. An vun do wou dat da war, wéi s du gesinn hues. Ja. Wat déi Katapulter Schued maache, gell, do ënnen. Ja, Déi kleng. Dee war mega Schued, dat ass wierklech krass. A mee déi, déi grouss uewen awer och, déi man och gutt Schued. Alles mécht Schued. Awer gutt vu wäitem man déi Schued, dass dat wat cool ass. 14 Leit hunn ech. 12. Do hannen ass nach een. Do sinn der nach zwee. Ech verstoppen lo een eenzegen Info op der Map. Ja, da kannst du natierlech maachen, mee da gees du och ni raus. Ja. 11 Steck, wo hunn ech déi 11 Steck dann nach? Ja, ech mengen, ech muss awer nach eng Kéier den Dilly iwwerrennen, kann dat sinn? Nee, hien ass, ech mengen, hien huet automatesch verluer, well de rausgekommen ass. Okay. Hues du, hues du wierklech een eenzeg verstoppt oder wat? Ah nee, do kommt er nach. Nee, ech hat eigentlech en zweete Count, äh, Dingens neben dru gebaut. Ah, so wie ech och. Ech hat eng zweet Haaptstad. Ah, so wie ech och. Déi schwarz Dreck futti gemaach ass, mee bon. Dat gewährt méi. Ech hunn näischt méi. Bis ech dech lo fonnt hätt, hätt mer mal was kéinten opbauen. Jo, oh nee, do wou ech lo war, jo. Et gëtt awer och alt e bëssen ze laang. Ja. Et ass besser wann et ze méi ass, well dann kritt. Ja, mee ech fann dat mat deem äh, ween fir d'éischt äh, Weltwunder gebaut huet extrem schiel. Ma ja, ech weess. Well ech een, ech Déi aner sinn weess ech lo net, ne? Hä? De Rescht lo vun menger Männerschaft weess ech lo éierlech gesot net. Du kannst jo Punkt drécken, da gesäis de se. E Punkt oder Komma. Bei Komma gesäis de all deng. Äh... Ah, okay, dat sinn och. Da waart, sinn zwee Booter, waart. Ja. Nach eppes do. Ja, nun ech näischt méi. Muss awer fäerdeg sinn, ne? Was, äh, sinn déi zwee Booter schon dout? Jo, schon hei steet null Leit. An hues mal Punkt, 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 Punkt gemaach an Komma, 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 Komma. Ja, also Punkt, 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 Komma, Komma, ja. Steet näischt méi. Ne. Ah, lo. Ah, okay. Oh, guck wie, oh, wie kleng der. Guck wie ech. Mhm. Guck meng zweet Arméi do nach, déi do nach waart. An ënnen. Okay. Ja, so vill hat ech net. Ma jo. Ah, wie gesagt, bei der du. Ja, boah, dann bin ich futti. Ja, ja, mit die zweite Stadt du. Ah, okay, du hast nur dann so viel gemacht, okay. Wir hätten also, mehr als wir hätten als kind einen guten Krieg mit de, mit de Schëffer leeschten. Ja. Wir hatten halt extrem viel, viel, viel Platz. Cool aber. So, da gehen wir an den Laberer. Genau, an der Laberer. Mee ech wëll do nach ech muss do nach eppes änneren. Äh, äh, genau, dann machen wir do hinzufügen. Gameaufnahme. Äh, wir stellen halt nach grad bisschen an, ne? Spielaufnahme, do. Äh, zwei. Okay, dat geet net sou wéi ech dat wëll. Wann ech elo erëm bei Game ginn. Okay, do geet awer. Lol. Nee, da machen wir halt, aber. So, ass jo net schlëmm. So, Joël, merci fir d'Spillen. Dat Spill mécht mir extrem vill Spaass, gell? Ech muss mol erëm eng Kéier ufänken. Ech, ech muss mol erëm ufänke mat, äh, mat Starcraft. Ja mech mech interesséiert, well et genau deen nämmlechte Genre ass. Ja, dat ass mir nach relativ egal. Mee ech gi bei, äh, bei StarCraft allgemeng net eens, well ech schlecht eng Kéier online gespillt, gell? Das hat mech innerhalb vun zwou Minuten iwwerrannt. Innerhalb vun zwou Minuten huet dat mech iwwerrannt. So, what the hell? Okay, ich ver verstehe das Spiel wahrscheinlich auch nicht. so, gehen wir mal ein das Stick gucken. Militär, ja okay, ich war 2000 hun ich méi Militär gemacht wéi du. Wat ass Wirtschaft? Ja, ech hunn all, an allgemeng bis op Gesellschaft, wous du méi has. Militär. Gefallen Einheiten. Warte. Okay. Größtes Heer 170. Okay. Technologien. Ja, kun der, der Karte war ich äh, 1% méi, okay, da kannst du net. Ja, du warst schon, also du warst gut 20 Minuten éischter an dem Imperialzeit wie ech. Ja, du warst bis op Ritterzeit, du warst och gut 6 Minuten éischter. Selbstgerede. Ja, ich weiß, das tut mir leid. Ähm, Burke insgesamt, ja. Goldreliquien. Ah, vun de Reliquien kriss de Gold? Ja, ech hat gemengt, déi kéint een ansammelen, fir ze gewannen. Dofir hunn ech net angesammelt. Ah, gutt ze wëssen. Ja, mat de Zäiten sidd Dir allen zwee wäit viru mer, gell? An Dille war och viru mer mat der Zäit. Mee wéi gesot, ech hunn ech hunn ech hunn wahrscheinlech schon wahrscheinlech vill éischter a méi do stoen wéi dir. Okay. So ass dat. Soll mer nach iergendeppes spillen, eppes Schnelles? Also jo. Jo. Obwohl, ich wollte dem Kevin noch etwas erklären. Ja, dann ech lueden hien an den, an den Discord an. Mee dat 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 maache mer offscreen. Vun dohier, léif Leit, déi alleguer nogekuckt hunn an déi dës Kéier abonnéiert hunn, villmools Merci dofir. An fir all déi Leit, déi nach nokucken, fir alle, déi nach zuschauen, äh, ihr könnt mir gerne auf YouTube, mich auf YouTube abonnieren, wenn ihr es nicht schon getan habt, oder auf Facebook folgen, auf äh, Facebook slash rabiolu oder auf Soccermiterz, da bin ich relativ aktiv. Und dann sehen wir uns beim nächsten Stream, nächsten Freitag. Bis dahin, ciao, ciao.